Ayo, bentar dulu. Golok beneran itu. Enggak ngapa-ngapa dia mah kayak Bentar. Tungguin dong. Waduh, Bang. Maksudnya apa nih, Bang? Pagi-pagi buta menjelang siang gumbrang-gambreng saya punya tempat. Apa abang pada kagak tahu nih, Bang, juragan saya lagi pada punya acara. Bang, woi, gue lagi mantun. Ah, gue dicuek. Bang, rumah gedong tempatnya berkemah, pagernya kawat, tiangnya besi. Saya kagak mau tahu nih rombongan datangnya dari mana mau kemana, lewat nih tempat kudu permisi, Bang. Oke, jadi abang yang punya tempat. Bang RW, Bang. Baik Bang, kalau emang kedatangan saya Bang Paris orang tuanya berserta rombongan kurang ngenakin hati. Sebelumnya saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kalau kata Bang Paris orang tua umpama keramat, kalau ngomong jangan pernah kita nyakitin hati. Saya Bang Paris beserta rombongan datang dengan segala hormat, mohon sekiranya abang bisa terima dengan senang hati. Wah, jadi abang ama juragan abang pengen lu terima di sini, Bang? Iya, Bang. Nggak segampang itu, Bang. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau abang niat punya hajat datang kemari, tolong sebutin maksud dan tujuannya, Bang. Emang abang belum tahu? Kali aja juragan abang mau beli tanah di sini. Bang Paris sudah kasih tahu, Bang Paris? Udah. Udah, Bang. Waduh. Abang nggak dengar kali. Lah kuping saya kali, Bang. Kalau kata Bang Paris ada siang, ada malam, ada rembulan, pastinya ada matahari. Kalau bukan lantaran poeka yang ada di dalam kagak bakalan nantinya Bang Paris jauh-jauh dia datang kemari. Waduh, jadi lantaran poeka juragan abang nyampe di mari. Nah, iya. Pikir saya lantaran nenek-nenek, Bu. Oh, jadi begitu. Nah, iya. Bang, saya bilangin sama Bang ke pasar Jumat belinya lemari, tapi saya rusak doang pintunya. Kagak salah abang datang sama juragan, abang datang kemari, tapi sayang seribu sayang. Tuh perawan di dalam udah ada yang punya, Bang. Lah, abang udah bener lah. Bener. Bang Paris sudah ada yang punya ini, bagaimana? Balik dah. Lanjut terus. Oh, abang dengar sendiri kalau urusan perawan Bang Paris maju paling depan. Waduh, Bang Paris lanjut bari lu udah, Bu. Bang, kalau kata Bang Paris cuk-cuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Paris yang ngajiin. Dia kata poeka udah ada yang punya kagak ngapain nyari, tetep pengen dijadiin. Waduh, jadi apapun yang terjadi nih perawan di sini Bang Paris mau jadiin juga. Udah barang tentu. Apa mau masuk juga? Pasti. Bang, ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Nih yang namanya palang pintu belum izinin abang masuk sebelum abang penuhi persyaratan. Waduh, jadi kalau mau ngedapetin poeka kudu ngejatuhin yang namanya abang punya palang pintu. Jadi RW aja banyak syaratnya, Bang. Bang, kalau kata Bang Paris jangan kata palang pintu, palang kereta tadi pagi dia gigitin. Waduh. Kalau emang syaratnya sampai begitu nyampe mana juga bakalan Bang Paris turutin. Oh, jadi begitu. Iya. Bang, kuda lumping dari Tangerang Selatan kedipin mata abang cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang rubuhin Jawara Cipondo satu-satu tuh. Gak. Dicoba turunin. Nah, anaknya bener nyampe. Pikir gede. Nah, Ini Bang, emang bocah habis makan mie, Bang. Ya, jadi virusnya ada melintir-melintir. Emaknya kemana sih ini bocah? Ini kemarin jauh nggak dicariin, Bang. Iya, makanya. Bagus nggak diculik. Bagus dong, tenang. Tuan rumah Pak RW udah ngerogoh kantong. Oh, gara-gara mau nyawer. Hah? Mau nyawer. Pahanya gatel banget. Makanya disebut. Bang, kalau kata Bang Paris ikan bawal banyak dikali abang jual terpaksa Bang Paris beli. Musuh kagak pernah dia cari kalau di depan maka pantangan buat dia lari. Bintang sawan-awan beribu satu saya hitungin. Berapa banyak abang punya jagoan barisin biar Bang Paris yang bakalan gamparin. Mana jawaranya? Lah tadi udah. Ah udah. Lah bikin siapa ondel-ondel tadi. Ondel-ondel. Nih jagoan saya, pecinya bang. Lihat. Oh. Jarang dicuci. Ada bang, tenang. Nih. Lagi naik odong-odong saya tarik aja biarin. Wah. Gua bang, bang. Jadi duluan gua bang. Iya bang. Kagak takut sama gua bang. Kagak bang. Siput kayak ngonang lu sikut gua tendang. Jadi ada lu tantang ada ikan keli gua tantang lu jangan tinggal lari. Sikap lu nggak bakal lari kan balikan sini lu jadi. Ini kalau mau ngerti bahasanya ada di sini pak. Ya, ini jalan nih. Tuh ada sini. Baca. Lah emaknya di rumah diajak ngomong kagak ngerti bang. Iya, kamu doang. Us. Tuh bang, liatin jawara saya bang. Ini bukannya ngomong sombong bang. Kemarin di Cipondo satu ruko kebakar, jawara saya doang yang selamat. Oh lantaran Jawara Bang Sakti. Enggak dia yang ngebakar bang. Coba bae lah. Mainin petasan ya. Nih bang, jagoan saya kalau dibilang pinter, kebanget pinter. Di mana-mana SD 6 tahun, dia doang 3 tahun. Waduh, cerdas bang. Mana kagak gua biayain? Ya, habis dah. Iya. Ini mah urusannya Hansip kena nyapuin ini mah. Galak bener. Awas. Jangan sampai jatuh tong. Tuh. Ya, udah. Tuh bang, jawab saya lama bang sambutnya bang. Tuh. Ini saya dengar-dengar tadi kalau belum disawer belum berhenti bang. Iya bang, orang sininya, oh orang sini Pak RW apalagi bang, oh sama budaya bang, best. Iya budaya mah jangan kalah sama dangdut. Iya. Di dangdut biduan pada goyang disawer. Ini budaya bang. Wah, iya tuh bang. Kenapa nyungsep? Udah, pantes ya udah muka udah pucat tuh. Gimana? Hah? Lah bagaimana? Abang jangan bagaimana, jangan seneng dulu. Itu baru ekstra ibarat kata film abang mah. Nih senonnya saya keluarin. Masih ada lagi? Hei, mana lawan gua? Bang, jangan pakai mic jamar suaranya makin kencang. Nih bang, gua lawan lu. Buset lu. Bang si nanti sebutannya hujan-hujanan panas-panasan nih orangnya. Dari setu sampai babakan nih bawaannya. Preman lu. Bisa jadi. Rampok. Bisa jadi. Begal. Bisa jadi. Lah terus. Ngojek. Lah siapa? Preman. Gua hujan-hujanan panas-panasan ngapain kalau bukan ngojek? Ya, bener juga sih dia nih. Bang, gua bilangin sama lu. Jalan-jalan ke pinggir rawa, pulangan naik bis. Iya. Yang begini dibilang jawara, mukanya aja kayak Teletubbies. Bang, es kemang campur roti, jalan licin, jalan kereta. Bang, kalau ngomong hati-hati ini batu cincin nyelip di biji mata. Buset. Nanti gimana ceritanya? Pakai golok nyelip. Oh iya. Gua bilangin dah, mau sekali lagi. Maksud? Ini golok-golok siomas setengah Ya, perak setengah emas. Lu kalau ngomong jangan bikin hati gua panas, ntar gua cacak lu kayak mana. Buset, gua ya kayak ayam crispy dicacak-cacak. Bang, pukul tong-tong kayu cermek, kayu meninjo diasinin. Bang, nih kita tonton rame-rame, jago mau jago diaduin. Nah, jawara saya tangannya bang kelang banget bang. Iya, dia mah batu es aja dipegang meleleh sama dia bang. Nah, jangan kata dia, bocah kecil tadi jalan batu es pegang masih meleleh bang. Nah, iya itu saya maksud saya es. Tuh. Mau baik-baik, lonceng lu ntar dihajar. Tuh. Jangan sampai jatuh. Tuh, kalau jatuh, waduh. Tuh, abang lihat, jagoan saya bang. Tadi semalam ke puncak naik motor lepas tangan dua. Waduh, dia atraksi sakti bang. Wah, orang jadi bonceng. Ya, Lu lepas tangan dua. pikir dia atraksi sakti. Wih, awas. Nah, tuh. Liatin tuh. Awas. Bye-bye. Orang jebol kena ganti lo. Es, oh, cantik. Bang, tenang bang, lamaan dikit Pak RW mah udah siap-siapin. Juragan lu suruh balik. Yang merah-merah. Iya. Nih, Buset, gua digamparin, woi. Buset deh. Udah kasih anak Woi, woi, woi. Jangan, jangan diterusin. Mohon, Apa-apaan lu nyolong? Maksud lu apaan? Woi. Awas. Nih, ini. Oh. Ini bahasa Inggrisnya don't try to home. Apa itu? Jangan coba-coba di kamar. Lanjut begini. Tuh. Tuh, oh, bang. Ada pantunnya begini bang, punya tanah tanemin sawi, badan basah habis mencangkul, belum sempurna anak Betawi, belum bisa ngaji dan main pukul bang. Tuh. Jadi jangan pernah ngaku-ngaku anak Betawi kalau kagak bisa ngaji sama main pukul. Iya bang, dulu engkong kita mengajarkan kalau naik ke balai dia belajar ngaji, turun ke latar dia belajar pukul. Nah kayak begini jadinya bang, begitu. Tuh, cekek kanan. Nah. Oh, tuh bang. Awas. Jagoan saya ditendang nyengir. Jebak. Nah saya bingung nih. Bocah antara lapar apa sakit gitu. Awas. Nah, jangan malu-maluin gua lo. Nah, begitu, kebut aja. Nah, cekek. Nah, begitu. Ambil dompetnya. Buat naik ojek pulang. Ya Pak RW ya, tenang tambahin Pak RW. Bisa banget Bang Juki. Iya. Aduh, baru ngopi doang dari pagi. Lapar ya? Buset jago dandan mulu lu. Lu udah capek nih? Belum. Ah, belum? Itu jangan ambil golok. Bukannya golek, Bang. Ah, ya terus ya, Nak. Awas. Oh. Dah. Oh, masih terus. Masih lanjut, Bang. Dia mah bayarannya mahalan, Bang. Iya, jatuhnya juga beneran. Awas. Terus. Oh. Waduh. Tenang aja, rumah sakit dekat di sini. Ya cuma palang pintu kan kagak ada BPJS bang. Hah? Jangan, jangan dimatiin. Kasihan besok mau ulang tahun. Nah, kalau ngapa-ngapa, kuenya udah dipesen. Aduh malu nih, malu Pak RW nih. Pak RW sih malu, ketawa banyak lagi. Bang, abang punya jago udah kayak ayam sayur. Bukan ayam sayur bang, Apaan? ayam uleler. Bagaimana? Juragan saya udah boleh masuk apa belum? Tunggu dulu bang. Memang saya akuin jawara sini udah bisa abang rubun semua. Tapi abang dengerin baik-baik. Orang mati kudu disolatin. Jangan lupa kirimin doa. Syarat pertama abang udah bisa penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Aduh, masih ada syarat yang kedua. Ada bang. Abang sebutin apa syaratnya? Bang pergi nyelawat mesti pakai baju hitam, jalannya jauh ke pasar Keranji. Abang di sini jangan cuma bisa jago berantem, tapi saya mau denger pengantin mesti bisa mengaji. Tuh rasain dah lu. Gua pergi dah. Ah, jangan ditinggal. Kasih ngomong sendiri urusannya. Iya nganter. Gua lepas. Abang jangan ngeremehin. Saya bagaimanapun juga Bang Paris tempo hari 3 hari dalam masjid. Oh dia ngapalin Quran. Dia kekunci, kalau bingung. Marbot lagi. Orang niat lagi katanya. Orang Bang, kalau kata Bang Paris namanya orang hidup pasti diuji, punya hati kudu disabarin. Bertahun-tahun Bang Paris belajar ngaji lagu sikanya biar muridnya yang bawain. Waduh, waduh. Muridnya aja Bang. Iya dah nggak apa-apa dah muridnya juga. Iya pakai kacamata lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh bang, bagaimana? Syarat pertama udah saya turutin, syarat kedua juga saya udah turutin. Apa sekarang juragan saya mau rombongan udah boleh masuk? Cukup dah bang, saya berpanjang ya. Syarat yang pertama jawara saya di sini udah bisa rubuh semua. Syarat kedua minta tarikin lagu pengajian udah sama-sama kita dengerin. Saya cuman berpesan manggah bukan sembarang manggah, manggah satu saya alap-alapin. Bangga teramat bangga, mantu yang kayak begini yang saya arep-arepin. Ahlan wasahlan, silakan abang masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.